Tơ mơ̆n ƀôn sang. Tui ayŏng adơi gơmơi hmâo pơdŏng đĭ mơ̆ng Jrai New Prê mơ̆ng čar ala Thái Lan. Anai gơmơi adơi Thuyên, kâo čang ih mŭt tơña ih ƀơi lŏn ala Dap Ngư dih, lu tơlơi plư, lu tơlơi plač yơh, ƀơi sang anŏ kâo, ƀơi tơdah ƀơi tring kơ anŭn yơh. Kâo ƀuh anŭn tơlơi ƀuh lu yơh, Yuan lĕ ñu hrăm plư anăk Jrai ƀai dŏ ƀơi lŏn ala Dap Ngư ƀơi Thái anai. Mơ̆ laih anŭn ƀơi lŏn Dap Ngư dih anŭn ƀơi sang anŏ kâo, ƀơi tơdah ƀơi tơhma ană, ƀơi tơdah ƀơi amĭ ama anŭn. Yuan nao čơ nao tui nao đôh mă yơh, nao čơ nao mơi nao kĭ anŭn. Samơ̆ tui ta ih ƀuh anŭn anai tơlơi Yuan ngă kơ ta anŭn. Ih lăng ta dŏ ƀơi lŏn ala Dap Ngư dih ta đaŏ Ơi Adai anai, kơnơ̆ng hră pơhiăp đaŏ Ơi Adai đôč, tơm ñu mă krư̆ mă čăm mă ƀing ta. Dua tlâo dơ̆ng ta anăk Jrai ƀai ta tơmơ̆ dŏ ƀơi lŏn ala ƀơi Hà Nội ñu dih. Ñu trŭn nao ƀơi ta anai ñu tơmơ̆ tơlơi luă mpŭ, luă gŭ ñu kơ ta mơnuih ƀơi lŏn ala ñu lĕ ta mơnuih pirat, mơnuih khủng bố. Anai ih pơmĭn lĕ. Ñu anai ñu tui sem, tui čang mă, mă ƀơi wĭt yơh ñu lĕ đa. Tơlơi ñu lĕ ƀing Yuan, Yuan anai lĕ kơ ta anŭn. Tui ta anai ta đuaĭ huĭ anŭn đuaĭ čưh kơdăp ƀơi lŏn Dap Ngư ƀing Thái kơ anai. Tơlơi ñu pơhiăp rem ruih lum ta yơh kơ ta. Samơ̆ ta anŭn tui ta lĕ ta đaŏ Ơi Adai anai tơmơ̆ lĕ. Tơlơi đaŏ ta mơ̆ lĕ hmâo phao kơnong, tơdah ƀu phao er mlam, tơdah ƀu hmâo phao stang ôh. Tơm tơlơi ñu kĕp tŏ ta lĕ ta chống nhà nước, hăng pă ta chống, ih mĭn ih kơsem lăng. Mơ̆ wơ̆t tơlơi ñu plư kơ ta, dua tlâo dơ̆ng anŭn brơi ih lăng tlam ta anŭn kơ lĕ. Ñu lĕ brơi kâo wĭt pơ dih yơh, nhà nước ƀu hmâo anŏ ngă sat ôh ñu lĕ. Čang kơ wĭt pơ dih lĕ, ñu pap brơi, tơmơ̆ anai dih ôh, kâo ñu lĕ ñu thâo yơh, kâo ƀu wĭt anai ñu lĕ. Huĭ kơ arăng krư̆. Kâo ƀuh lĕ lu lĕ yơh, ñu krư̆ kâo, čăm ƀing kâo. Dua tlâo dơ̆ng lĕ. Pơ ñu ƀă đa ƀing ta wĭt ƀơi anai, hơdôm pluh čô anŭn. Ñu hĭ lăm ƀuăn krong anai ñu lĕ brơi hma, brơi dih đĭ, ñu mơ̆ mơ̆ dih čip, ih mơ̆ hing lĕ kơ ƀă đa dơ̆ng lăm Dap Ngư lĕ dih. Ñu brơi dih čip đĭ lĕ hă, ñu brơi lĕ lŏn hma ngă hă, sang, ñu sai brơi sang hă. Tui anai ih mơ̆ tơña lăng blang. Lĕ anŭn bơni kơ ayŏng kơ Sơnon. Lĕ anŭn bơni kơ abih bang phung met wa ayŏng amai adơi dŏ lăng lĕ anŭn kơsem video anai. Tui anŭn mơ̆n tui ƀuh lĕ hơdră kơ kơnuk kơna Yuan lĕ ñu ƀu hmâo sa mta tơlơi biă ôh. Ñu tơbiă sa hăng tơlơi ƀlŏr pơsen lĕ. Lah. Tui ƀuh rơnŭk đưm dih lĕ anŭn, wơ̆t hăng kơ anŭn ƀing ơi Bác Hồ ñu lĕ ơi Hồ anai. Ñu lĕ tơdah lĕ hmâo tơlơi rơngai. Sang dŏ hrŏm, rơdêh đĭ hrŏm. Lĕ anŭn tơlơi ƀlŏr hrŏm. Ƀu djơ̆ lĕ. Ñu lĕ. Sang ñu, ñu lĕ anŭn sang ta mơ̆n, tơ ayŏng ta mơ̆n. Lĕ anŭn rơdêh ñu, lĕ anŭn đĭ hrŏm bĭt mơ̆n. Tui ƀuh lĕ. Mơ̆ng anai. Ƀai jai yơh kơ ih dŏ ƀơi anih anŏ čar Thái anai. Tơlơi plư. Kar hăng tơlơi pia, tin tui mŭt mă biă lui. Djơ̆ lĕ. Ñu ih tai ƀơi sang lĕ, ñu mă tah čăm peng nuai, tơl djai mơ̆ng sang krư̆ sang mơnă. Djơ̆ lĕ. Lĕ anŭn mơ̆ng anai ƀơi ñu rŭng ih, wơ̆t rŭng kâo, wơ̆t rŭng kơ tơ ayŏng met wa kơ ƀing ta, wơ̆t hăng Siu Huan, kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, pô anai, dŏ pơ čar Thái anai. Djơ̆ lĕ. Ñu ƀuh lĕ anŭn ñu lĕ ñu či mă krư̆ hlâo tăm, lĕ anŭn mơnă pơdjai sang krư̆ hlâo, lĕ pơdjai lĕ hŭt drah kơ ƀing ta sang krư̆ hlâo yơh. Djơ̆, djơ̆. Tơ mơ̆ tui ih lĕ anŭn ră ruai anŭn, công an pôlis nao pơ sang ƀing ih, lĕ anŭn ngă mă mơ̆, bơnai kơ ih, lĕ anŭn ih mă kơ ih. Yua kơ tơlơi anŭn lĕ, tơlơi kơ ƀing ñu ngă čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ, hmâo kơnơ̆ng ră anai ôh. Djơ̆ lĕ. Ih ƀuh lĕ kơnuk kơna ñu ƀlŏr, ƀlŏr lĕ, ƀlŏr abih bang ih ñu ƀlŏr. Djơ̆ lĕ. Ñu nao pơ Liên Hiệp Quốc, ñu ƀlŏr Liên Hiệp Quốc. Djơ̆ lĕ. Ñu nao pơ čar Thái, ñu ƀlŏr pơ čar Thái. Djơ̆ yơh. Ñu nao pơ čar Kur, ñu ƀlŏr pơ čar Kur. Lĕ anŭn ñu nao pơ djŏp čar, ñu ƀlŏr pơ djŏp čar, tăm yơh yua. Djơ̆ lĕ. Djơ̆ lĕ. Yua ih ƀuh lĕ anŭn tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀing ih ƀuh lĕ, klŭp kơ hlung Yuan. Lĕ anŭn đa laĭ mă tui hăng kâo ƀiă dah kâo pơhiăp lĕ anai tui. Djơ̆, djơ̆ lĕ. Kâo ƀu mĭn lĕ tơlơi khăp tơlơi pap kơ ñu lĕ ñu tha sang yang lĕ anŭn kơjăp biă. Lĕ mục sư ñu lĕ. Kơjăp lĕ gai lăm kông lô tơlơi mĭn kơ ñu lĕ anŭn pran jua kơ ñu. Djơ̆. Tơma đŭt đŭt ñu păt lĕ, lĕ anŭn ngă lĕ kơ phung djuai ania ƀing ta dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n ih ƀuh. Hơget lĕ tơlơi pia anŭn lĕ. Ƀiă dah anŭn ñu đuaĭ sĭt anai, ƀiă dah anŭn ñu đuaĭ kơ ƀing kơnuk kơna brơi kơ ñu, kiăng lăng sŭ kơnăl kơ ană ƀôn sang ƀing ta anai. Lĕ anŭn tŏ tui dơ̆ng ih lăng ră anai, ñu plư kơ ih. Lĕ tơdah ih wĭt, lĕ ñu brơi prăk, ƀiă dah ñu brơi rơdêh. Đa ba glaĭ lŏn tơnah tuah rơga kơ ih. Samơ̆ hăng abih tơlơi anŭn lĕ, sa kơ tơlơi ƀlŏr sô sel đôč. Yơh, yơh. Ñu ƀu hmâo brơi kơ ih sa mơta tơlơi rơngai, mơ̆ng sa lĕ, gah lŏn tơlơi đaŏ. Yơh, yơh. Tơpă lĕ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta jing hmâo tơlơi rơngai ră anai hă? Tơmơ̆ ta. Yang kiaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam kơ ñu sô sel, ñu ƀĭt gai sô sel. Yơh, yơh. Ƀiădah ñu kiăng ta ƀơ̆ng ih, ta ƀơ̆ng ih mơ̆n lah. Yơh, yơh. Ƀiădah ta kiăng ngă, ñu kiăng ta ngă hơget, ñu ta khŏm ngă hơget tơlơi phiăn kơ ñu kah. Ñu hmâo ta čăm ƀing nua. Ñu hmâo pơdjai ta mă sơkư sang ană. Lĕ anŭn ta ngă brơi asâo kơ ñu lŏm ta črăn phŭn kah ñu mơ̆ wai lăng kơ ta. Yơh lah. Lĕ dua. Pơ lŏn tơnah tuah rơga kơ ƀing ta. Dŏ mơ̆ng đưm đă hlâo lĕ truh ră anai. Tŭm lĕ ta mă lŏn tơnah tuah rơga kơ kơnuk kơna Yuan pơ Hà Nội lĕ. Ƀiădah pơ Sài Gòn yơh pă kă kăn kăn. Yơh, yơh. Ta mơ̆ mă ôh. Yơh lah. Ta lĕ jing sa čô mơnuih Detroit, dŏ lăm glai kơ, pơtao ta mơ̆ng đưm dih. Ƀing Yuan pơdjai. Yơh, yơh. Lĕ truh ƀing khua lĕ anŭn, gŭ truh. Arăng pơdjai mă kơ čar Kur. Yơh, yơh. Truh ră anai arăng kiăng tuă pơdjai lĕ nao kơ lŏm ta črăn. Tui anŭn lŏn čar kơ ƀing ta lĕ hmâo sĭt samơ̆ ƀiădah tơlơi git gai ta ƀu hmâo ôh. Yơh lah. Ih ƀuh lĕ lăm tơlơi anŭn, lŏn tơnah tuah rơga kơ ih ră anai arăng mă abih lĕ. Yơh, yơh. Biă tui anŭn ih ƀuh lĕ tơlơi ƀlŏr lĕ kơ ñu anŭn. Ih ƀuh. Quốc tế ñu ăt ƀlŏr mơ̆n. Yơh, yơh. Ƀơi ƀai jai ƀing ta, ană ƀôn sang ƀing ta, krŭt lŭng kơ ñu nanao ih brơi mơ̆n. Yơh lah. Yơh, yơh. Lĕ anŭn ñu plư ih lĕ blơi teh čip, blơi teh krua, blơi teh anai teh prăk u prăk mă. Lĕ anŭn kim cương. Anŭn lĕ ñu plư kơ ih, lĕ kiăng mă ta čăm ƀing nua pơdjai. Kĕ tai pran ih, kĕ ƀơ̆ng drah ih pơ sang krư̆ sang mơnă đôč. Yơh, yơh. Ih ƀuh lĕ či tŏng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih truh kơ rơnŭk ră anai. Hơdôm ană tuh čô lĕ, hơdôm rơbâo čô djai mă sang krư̆ sang mơnă. Yơh lah, hơdôm rơbâo, hơdôm rơbăn yơh, yơh, yơh. Ta ka ƀu ră ruai ôh. Kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta, hơkrŭ mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Rơbeh rơbâo, rơbeh rơbăn, djai lăm kơ ngăn kơ ƀing ñu. Lĕ anŭn ta ƀu laĭ ôh kơ tơlơi met wa ayŏng adơi kơ ơi yă kơ ƀing ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dơ̆ng. Lĕ anŭn ngă than cách mạng blah kơ Mi. Yơh, yơh. Ngă than Mi blah kơ cách mạng. Yơh, yơh. Lĕ ngă than Yuan Cộng Hòa blah cách mạng. Lĕ ngă than cách mạng blah Cộng Hòa. Kơ mă Jrai ta, yơh. Ih ƀuh lĕ hăng tơlơi anŭn, ră anai anŭn, samơ̆ abih bang hăng tơlơi anŭn lĕ. Kơnuk kơna cộng sản ră anai ƀlŏr, ƀing ta ƀlŏr tăng tĕk. Yơh, yơh. Ƀlŏr abih tơlơi ƀlŏr. Tơdah ih nao ih ƀuh mơ̆n, hơdră hơget či tui truh ih. Ƀiădah tơdah ih wĭt lĕ, ñu lĕ ih brơi ñu brơi ih hơdip lĕ, anŭn lĕ ñu či pơdjai ih. Yơh lah. Lĕ ih pơdjai ih lĕ, anŭn lĕ ñu lĕ či brơi hơdip ih. Yơh lah. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ƀing ta ƀuh ră anai, ñu lĕ glaĭ lĕ. Ƀiădah kâo brơi ih teh krua. Ih đĭ teh krua hơget lĕ. Ƀiădah ñu mă teh krua kơ ñu khua ih pơlăm prăk. Yơh lah. Ñu mă teh trut ih. Lĕ tui ih ƀai lăng kông. Lĕ kiăng pơdjai ih. Lĕ thâo, tơdah ih truh lĕ pơ čar Việt Nam ih đĭ. Yơh lah. Arăng pơdjai ih, arăng čŏng kuai čŏng kŏ ih, ƀiădah anŭn arăng brơi ană klĭ kliăng ih lĕ thâo đĭ. Tơmơ̆ thâo ôh. Tơmơ̆ thâo ta, yơh, yơh. Samơ̆ ih ƀuh lĕ. Ui. Ui pŭk pơnŭ lĕ. Yơh lah. Ruai lĕ. Samơ̆ yua hơget lĕ, ta glaĭ pŭk pơnŭ dơ̆ng lĕ. Ơ lah. Ơ lah. Tui anŭn mơ̆n, ih ruai lĕ mơ̆ng anŭn. Ơi Adai ñu pŭk iâu kơ ih lĕ ră anai. Yơh lah. Yơh ôh kơ sơnon, ruai lĕ mơ̆ng anih anŏ ih anŭn. Nao wĕ ƀơi anih kâo pơtă brơi ih anai, kâo pơkă lĕ lĕ, nao tơlơi hơdip ih. Ƀiădah bruă anai ih khŏm ngă yơh. Yơh, ih ta pơmĭn tơ̆ng ta. Ơ Khua Yang, ƀuăn kâo glaĭ, lĕ anŭn laĭ brơi kơ sang anŏ kâo. Ih mă kâo ƀiădah anŭn dơr glaĭ ơi kâo mă anŭn kâo kiăng ih. Hăng tơlơi anŭn lĕ, tơdah lĕ anŭn, Ơi Adai lĕ hiư̆m pă lĕ. Tơdah ih jing sa čô ding kơna, ƀiădah anŭn jing sa čô ană mơnuih kâo khăp. Ih djă čŏng kai, ih lăng glaĭ ƀôn ƀlăk ti čar tâo. Yơh, yơh lah, yơh lah. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ih ră anai, kâo kiăng pơđur sur mơ̆ yơh kơnơ̆ng ih ôh, ƀuăn kơ abih bang phung djuai ania ƀing ta, wơ̆t dŏ čar Mi, dŏ čar Phil, Canada, wơ̆t čar pơkŏn pơkŏn, wơ̆t čar Thái, wơ̆t čar Kur, wơ̆t čar pơkŏn pơkŏn. Ta tơbiă lĕ mơ̆ng anih anŭn kơ ta. Yơh, yơh. Ta tơbiă lĕ. Anih hmua lơdang kơ ta Yuan mă abih lĕ. Yơh lah. Lĕ anŭn ană bơnai ta anŭn lơdang ñu plư ñu đĭ abih lĕ. Yơh lah. Đa anăk tơm dra ta sĭ. Đaŏ ta anŭn ka hmâo tơlơi rơngai ôh. Yơh lah. Pơ ih glaĭ, anai kơ ta tơlơi tŭ yua kơ ih, ih glaĭ sa tŭ tơlơi ñai lah. Yơh, yơh. Yơh, yơh. Lĕ anŭn ră anai. Ƀing kơnuk kơna công an Việt Nam ñu hmâo pơdjai kơ ih, laih tañ čăm ƀing hua kơ ih. Ƀơi anăp kơ phung ƀing nia ta hă, ƀôdah ƀơi anăp kơ ană plơi kơ ñu hă, ƀôdah ƀơi anăp quốc tế hă, ñu hmâo tañ ta tơlơi anŭn. Yơh laih yơh. Ngă jrao gun yơh. Yơh laih, hăng jrao gun yơh laih. Sa ñu yua kơ jrao. Mơ̆ng tơlơi kuă ñu ƀơ̆ng ih, mơ̆ng ñu iâu nao pơ xã, iâu nao pơ huyện, iâu nao pơ tỉnh, iâu nao pơ trung ương. Yơh, yơh. Mrô dua. Ñu pơdjai ih, ñu yua rơdêh ih lĕ blơi brơi rơdêh, nè. Yơh laih. Ñu đĭ rơdêh ih lĕ, nè, ñu thuê arăng pơkŏn lĕ, pă ih hăng rơdêh, ñu lĕ tai nạn, hơget ih nè ih thâo dơ̆ng. Yơh laih. Hăng anŭn ih kơnơ̆ng hia, kơnơ̆ng čŏk pĕt lah. Yơh, yơh. Laih anŭn tal klâo. Ñu pơdjai ih amăng sang krư̆ sang mơnă. Laih anŭn lăng kơ tơngan kơ ñu, ñu hor ngă ñăm ih, hor pơdjai ih, hor tañ čăm ih, ñu tơguai ñu. Ƀơi hlơi ƀuh ta. Hlơi ƀuh ta, ƀuh ta, yơh, yơh. Laih anŭn mơ̆n. Mơ̆ng anai ră anai kâo čang rơmang laih anŭn pran jua kơ pŏk kơđa hlŏk dơ̆ng. Yơh, yơh. Pŏk glaĭ kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam djai. Yơh laih. Wơ̆t hăng sang anŏ ih brơi gir run. Yơh, yơh. Laih anŭn tŭ tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi blŏng rơngot, tŭ tơlơi rơngot hning, pih păng bruă ră anai, ih ƀuh laih. Yơh laih. Tŭ tơlơi jing jăk. Kơ Ơi Adai ñu kiăng pơđĭ kơ tơlơi blŏng rơngot, tơlơi čŏk hia pơ anăp dih. Yơh, yơh. Yua dah kơ tơlơi anŭn lĕ ih či ƀuh, mơnơ̆ng hơget ñu či truh. Ră anai ƀuh mơ̆, kah čar Việt Nam, ñu ƀuh nă cơn bão nă. Yơh, yơh. Yagi. Yơh laih, ƀuh yơh. Laih hlâo dih anŭn động đất, laih anŭn ta ƀuh, laih anŭn lŏn apui ƀơ̆ng. Ră anai pơ anăp dih ih či ƀuh mơnơ̆ng hơget tơlơi pơplih kơ Ơi Adai. Yơh laih, yơh laih. Samơ̆ kâo čang rơmang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta thâo hluh. Yơh. Anăm hmư̆ ôh, kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu ƀlŏr kơ ƀing ta đôč. Yơh laih. Mơ̆ng anai, ñu kiăng pơdjai kâo, ñu kiăng pơdjai ih, ñu kiăng pơdjai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Yơh, yơh. Tơdah ta pơdŏng tơlơi pơhiăp ră anai, ñu laĭ ta phản động, ñu laĭ ta khủng bố, ñu laĭ ta lŏm ta črăn. Ơ lah, ơ lah. Kơnuk kơna kơ, kơdŏng lĕ kơ ƀing ñu. Ơ lah. Ta dŭm blư̆ lĕ, tui ih hăng kâo anai, pơpă ta hiăp, ta ră ruai kơ tơlơi ñu ngă ƀu djơ̆. Yơh laih. Tơdah ñu ngă djơ̆, ngă hiam, ngă klă kơ phung djuai ania kâo, wơ̆t ih, wơ̆t kâo, wơ̆t kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta sa rơbâo sa rơpăn čô ră anai dŏ pơ anih anŏ, djŏp anih anŏ. Hơget ta đuaĭ. Yơh, yơh. Yơh, yơh. Tơdah lŏn ta ƀu hmâo ôh ƀing ñu sua. Tơdah ia ta ƀu hmâo ƀing ñu pơđŏk. Yơh, yơh. Tơdah čan kơ ƀing ta, pơtao kyâo kơ ƀing ta ƀu hmâo ñu pơrai. Yua hơget lĕ ta đuaĭ lĕ. Yơh, yơh, yơh. Anih anŏ ta, anih hmua hơdang ta, sang ta, laih anŭn glai klô ta. Yua hơget ta đuaĭ ta pơ čar Thái ah. Yơh, yơh. Ta tŭ tơnap. Hmâo đuaĭ čar Thái ôh. Yơh laih. Tui mơ̆n tui tơ kâo ƀuh hrup anŭn yơh, yua tui tơlơi pơmĭn kâo. Ƀiădah anŭn, mơnơ̆ng hơget dơ̆ng ih tơña dơ̆ng, dŏ tui. Yŏng Phan yơh, kâo ƀuh tơ anai, tui thun, tui ayŏng adơi ta, yua kơ mơ̆ng ta abih yơh. Anŭn tơlơi bơni Ơi Adai, Ơi Adai dŏ pĭt hăng ih. Tơlơi ih pơdŏng đĭ, brơi kơ ƀôn sang ta thâo gum gôp, laih anŭn thâo răng, laih anŭn thâo khăp kơ dăng ta, thâo lăng djru kơ dăng ta. Kâo čang lu yơh, samơ̆ mơ̆ng mông dơ̆ng kâo ƀuh eo ih dơ̆ng ta pơhiăp nao rai dơ̆ng. Yua kơ anai mông ta abih yơh, 53 mơnit. Laih anŭn kâo bơni kơ abih bang ƀing met wa khŏm tuan ta, čar ta jơngiao, tơdah ƀă lu čar kăm kŏn anŭn thâo lăng wĭt nao plơi pla mơnuih ƀôn sang ta dŏ amăng sang krư̆ mơnă, kâo nik nak ñu. Wơ̆t kơ ƀôn sang ta tlih tlan tơlơi tơnap tap ngă hmam dih. Tơdah đĭ dih amăng glông lan, lu mơta yơh, črăn, lu črăn yơh, yua tơlơi ih juăt lĕ mơ̆, kâo juăt ƀuh mơ̆. Tơlơi Yuan ngă tơlơi gơ̆m kơ Jrai ƀe ta. Yuan ñu laĭ là đừng nghe những gì cộng sản nói. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo, cộng sản ñu laĭ mă kơ thua trận này sang trận khác, ñu lu drơi lan, ñu Yuan klin anai. Yang sat. Yang sat ñu lu drơi lan. Ñu thua lŏn anai, ñu nao lŏn kŏn. Ñu thua lŏn kŏn ngă lŏn dih. Anŭn ñu ngă ta. Anai kâo kơkuh bơni kơ ih lu. Hiam drơi jăn suaih pral. Laih anŭn pĭt tơpai hiam, ƀuh ayŏng adơi. Laih anŭn tơlơi čuh lŏm lu hloh dơ̆ng. Anai kâo kơkuh bơni kơ ih lu mông ta či abih laih. Kơkuh bơni lu. Ôkê, ôkê, bơni lu. Bơni lu. Yơh. Pă mlư, pă mlư nă, mah nă ayŏng nă anŭn nă. Ơi, ayŏng mlư. Kâo prê kâo ta. Yơh. Interview ñu jai. 14 hă? 14 tơ ta hă? 14 tơ ta anai kơ dah 15 ah. Kiăng yơh. Kiăng yơh. 14 ƀơi, 14. Anai, hiăp ta anai, kâo hiăp ta Bình Dương lah, ơ, lah Bình Dương, tơhan mơi ngă Bình Dương anai nă. Anai nă. Anai, Bình mới nă. Bình Dương anai čơkơi anai. Ê, ƀă hlâo, ngă ôh hlâo. Ngă ôh hlâo. Ê, mơi dŏ anai.